prif peth UKIP yw tynnu mas i Ewrop, ond os ni'n cael pobl yn mynd i'r cynulliad, ni'n mynd i bod yn gweithredu dros pobl Cymru, a ni'n moyn gweithio'n galed dros pobl Cymru yn y devolved matters yn ymwneud. Fy hunan, fi wedi bod yn cynghorydd dros 10 mlynedd. Mae lot o profiad da fi yn adran cynllunio a pethau fel la, a fi moyn cymryd y profiad na mewn i'r cynulliad i treol newid pethau i bobl lleol. Os ydych chi'n edrych ar Welsh Barometer poll sydd wedi dod mas, maen nhw'n gofyn cwestiynau beth yw'r prif pwnciau bobl yn mynd mewn i'r etholiad yma, pobl y voters yn nhw. A maen nhw'n gweud iechyd, ond mewn fideo, yr ail pwnc maen nhw'n siarad beth. So fi'n gwybod dwi ddim yn rhywbeth mae'r cynulliad gallu delio â, ond mae o hyd yn peth sy'n pryderu pobl yn Gymru. Wel, ni moyn gweld bwrddiau iechyd etholedig. So os maen nhw'n ddim yn gwneud yn dda, chi gallu cael gwared yn nhw. Ni wedi gweld lot o problemau a bwrddiau iechyd yn y gogledd. A pobl ddim yn hapus fel mae health yn cael ei darparu ar y foment yn Gymru. Ynglŷn â grantiau, fi'n credu beth ni'n siarad beth os chi'n mynd i Lloegr neu mas o Gymru, beth chi'n cael access i loan, right? Ond os chi'n mynd i dod i university yn Gymru, beth chi'n cael grant yr un beth maen nhw'n gwneud nawr. Pethau denodd fi i'r blaid, un o'r pethau denodd fi, maen nhw'n moyn gweld pobl lleol yn cael well access i tai lleol, a o dan y system sy'n ni nawr, popeth, pobl yn the greatest need, ond fel cynghorydd fi'n gweld trwy'n amser, pobl lleol yn methu gael tai cyngor neu tai fforddiadwy, a dwi'n moyn gweld y sefyllfa yna newid. Falle sy'n bach yn Gymru, ond a diwedd y dydd, os chi'n edrych yn ôl i'r European elections, o'n ni reit lan na yr un fath o pleidlais gilwn ni yn Gymru a yn Lloegr, a ni'n gwneud yn dda yn Gymru, gweud y gwir. Falle ni'n cael ei gweld mwy fel plaid Prydeinig. Mae rhain gweud bod nhw'n plaid English only, ond na, plaid Prydeinig falle i ni, the UK Independence Party. Fi'n gwneud y sioe yma nawr yn rhoi cyfweliad i chi yn Gymraeg. Mae pobl da ni yn y blaid sydd yn siarad Gymraeg. Sym lot o bobl yn siarad Gymraeg, a moyn siarad Gymraeg yn gyhoeddus yn y blaid. So mae hwnna'n anodd, yr pwysau yn gyd yn cwmpo ar un neu ddoi ni. Ond arian, fi'n credu, yw'r reswm mwyaf. Mae'n costi lot o arian i wneud translation a beth yma. A ni wedi bod yn stryglan i wneud yn y past yma. Because fi'n wir credu, wedd Nathan Gill, mae'n weld fi'n gyntaf ar y restr yna. Ond, a diwedd y dydd, ath y restr mas i'r aelodaeth yn Gymru, a fi'n gorfod cymryd beth maen nhw wedi gweud, a dewiswn nhw'r enwau mowr i gweud y gwir, a fi wedi endo lan yn ail, ond mae gobeithio'n da fi, a os fi yn y cynulliad, byddai'n gweithredu yn galed i chi. Oedd yn edrych fod yn hiliol. Os gweda bod, fi'n credu beth gwedodd rhywbeth wedi ysbwriel yn canol Caerdydd a pobl o Eastern Europe oedd yn creu'r problem yna, right? Os oedd y tystiolaeth da i dangos hynny, sa'n credu beth wedi bod yn hiliol i gweud ei. Ond achos oedd ddim tystiolaeth da mae'n edrych yn hiliol wedyn, right? A fe sydd wedi gweud y peth yma, falle gofyn cwestiynau beth, o'n i ddim yn cytuno beth gwedodd Gareth Bennett, fe gwedodd beth gwedodd dwi'n lan i fe i justify fe. Mewn ffordd, y pethau o'n i'n gweld yn anodd, oedd pan mae'n gwneud cyfweliadau ar y teledu yn gweud bod ddim evidence da i dangos profi beth oedd e'n gweud. Oedd e bach yn ein experience fi'n credu yn gweud pethau heb gael yr evidence i dangos pobl wedi gwneud beth oedd e'n gweud. A oedd e'n mynd mlaen y beth oedd e ddim moyn mynd mas i cyfaso, beth oedd e ddim moyn siarad o bobl.
wel fel gwleidydd, chi gorfod siarad y bobl. A bydd e ddim yn gallu cuddio a just cymeryd yr arian os mae'n aelod cynulliad, a bydd rhaid gweithredu'n galed dros y bobl y Gymru. So ni'n mynd yna i jyst i gael ffrindiau yn y pleidi arall. Ni'n mynd yna i gweithredu dros bobl Cymru, i sgrwtineiddio gwaith pwy bynnag sy'n mynd i fod yn rhedeg wlad. Right? So ni'n meddwl bydd ni'n rhedeg wlad, ond bydd ni'n gwneud gwaith dilys yn sgrwtineiddio beth maen nhw'n wneud, a gofyn cwestiynau caled yna. Dim ni sy'n ddim yn fodlon cydweithio. Nhw sy'n siarad bydd ddim cydweithio ni. Fi'n credu, os ni'n gael pobl yn yw'r cynulliad nawr, fi'n wir credu bydd ni'n gael pobl yn yw'r cynulliad, os fi'n defnyddio geiriau sydd, judge us on what we do, a fi'n credu dros y misoedd ar ôl yr etholiad, dewch nôl i ni a gofyn sut chi'n credu wedi wneud yna.